Kondisi kawasan Kecamatan Padang Timur di beberapa kali hujan disertai angin kencang. Ini lokasinya di Kecamatan Padang Timur, Kota Padang, Sumatera Barat. Ini hujan turun disertai angin kencang. Ya, diharapkan pengendara harap berwaspada saat melintas di jalanan di bawah pohon. Ini lokasinya tepatnya di Banda Bakali ya, kawasan Kecamatan Padang Timur, Kota Padang, Sumatera Barat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.